Ib caij ntxiv mas. Luag, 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 luag ntxhi. Muaj qaib zib thiab yuav mus na. Ua seb, ua rau hlob thiab. Ua yus qaib zib dhau hwv lawm. Luag ntxhi thiab. Neb pas. Cuj las. Cuj las. Cuj niam hlob. Ntxhi niam hlob sab plhu. Ntxhi niam hlob sab plhu rau mas. Koj tsis hnia niam hlob, niam hlob pais ces tsis ntxhi li yom. Saum pob kub thiab. Sab nram no thiab, sab plhu sab nram no thiab. Qhov ncauj thiab. Hnia qhov ncauj thiab. Lam xwb, ua tau kuv hais twb tsis kam li lam ua xwb. Dab tsi, ntawm koj yog dab tsi? Nab noom tag dhau. Phav kij sav tsis yog nab noom sav. Puas yog? Qhov no mus yuav tau nab noom ho yog. Muab rau me. Mus rov qab ua li rau nws ua puas tas sob. Tib pov hauv, tib pov hauv. Ua thib no ua tau tiag tiag. Tsis yog zoo qhov puas tas, yog qhov puas tas yuav noj ne yom. Leej twg, leej twg ntawd? Ntxej hlob. Tsw qab tiag tiag. Niag saum hauv pliaj thiab mas koj twb tsis tau. Niag saum hauv pliaj, saum hauv pliaj. Wb tsis kav liam xwb pog. Ua tsaug xwb. Bye bye, bye bye. Bye bye Cuj Laj thiab. Npais pog thiab, npais pog thiab. Keej tiag tiag. Pais lub no yom. Pais no pais yom. Tsis kam. Pais lub twg? Pais ko taw. Lawv nyob. Mus twg taw tes ho. Pub tid los pub tom no. Koj mus qhov twg los taw tes? Mus pog. Nyob los yog mus ub ho. Ces los me, los me. Los me, los me mas kam zoo keej sai os. Bye bye. Bye. Bye bye.